Tá TUSLA túis feachtas a athsheoladh dóir teadal is Lá Nua Gach Lá Scoile, le na chuir a gcuine do dhaoine go bhfuil teatáchtach freastal ar an scéal. An sporcatá ag an feachtas ná ord a haingt ar an bhirtatá ann ghfuil níos mó páisí as láthair go minic na buntáisí a bhfuine le bheith ar scóil ar Corcan céim agus eolalas a thabhairt ar céináit gur féidir takeíochta áil. De réir na tuairisce istianaí díanta ag an Institút Taide Eacnamaíochta agus Sóisialta nó an ESRI mar is fearr aithne ortha, cailann duine as na haon chuigur daltaí bun scoile mí nó ní smó le linn na scoil bhliana. Tá sé tábhachtach fear scoil mar sin béitúnán an scéal má a bheith at na tataní sinne. An mud is fearr ag scoil ná ag tuna pell nó PE ba de cup bhád níos fearr nús siad de hún brenn an telefís. Tá sé tábhachtach de dul scoil le duna cáirde agus ólam faoi rudaí. An mud is fáil an faoi bheith ar scoil ná a bheith ichilón le mo cháirde. Deir TUSLA go bhfuil ceart a dachas agus na haon duine óg agus súla go figúrí neamhláthirachas a dhíslú ar a léad go dtíon le bhéal a bhí ann rimis na pandéime. Róisín í chéalachaid, Nuacht Cúla4, litir mór.